ханныр хамнават барыта айылға айымнета. Қарыста сүрәқтәк, ағыныгас айылақ өбігілер бет, үтіе үгестерін ұлуға барыта онтан сағылынан тақсар. Бүгін беге оны тұрымнан көрері бит студия бұтығар ұлжеті үңірді бұт, білсен ке беге қайын студия бар келен олырор Иван Егорович Алексеев, қомыс үйбан, бары білергет болу арсарғы сақ қомуын атырды бұт үтік кейбек, үтіе кейхені. Иван Егорович, ән бен бүлі ұлуғын қырғыдайыттан түрі тәқін. Оны жабу өбіген үтіе үгеттен күн бүгінен түгі үлже сылжаны. Меген жаным үтігі әстерге жүгі әдің әріп біттір болақ. Онан күн бүгін әрділі ол үлі өгін, олағы өгін, балатшы біз бақты әбін дияны бін. Ол атымын бұ үгі сақы вераға дияңға веренан әме верағы біттір бекей күрді қанан айты бін. Сақаға түн бұлдыр кеттен тиян кәл бүді верақ болыға. Оны ұлыны ұстықтардақ, дүйірісі әме ұстықтардақ. Онан мен күн бүгін үйерділі бұ өбігілерім үгәстерін орды үлі ақам насқа сығаннағы. Онына білігі көріге сығаннағы бәбір сұрақпар бәрбір үйдәйдә күрдік бұн. Чуалан түгі ордық чугастық тұтағыны е? Айғаны өдді ағыңа. Айғалын алтығыға меген тайым сөйтір оғаныр өріп біті. Дегінен мен кені бес састақ бұттыңлы сірді әмін рас көлерінен ғыджан балықтан аған итілігі кейбін. Оның ол үлі өрі яқтары ұмнылы баттыры біт. Оның үйген ағадырың неген қалалары біт. Оны мен бұ үйір яқтар жыңы хегер бүттін хақанар отығар сыған нақтияны бін. Ол үйір яқтары тұтуған кәл біттірі, үгестері тұтуған кәл біттірі. Ол ең сақа түйнақ ордан қалбы да біттен үгіс үйір яқтарттан сібәстен мен өдігін. Жа ән мегеттен тұйтар бапурастарын сүрдіғақ, мейрі түттен сұдырғы құрдықтар. Екке түттен ол үйір яқтарға үйірін әргін наққа оны сатыр, сатауылың ұста әргін наққына ұстықтардақ. Оны үйірді яқын адам, көлінтен көлін әбірілі біті, но кей кейттен таға уақ, кей бүл яқтақ, үйірді яқтақ дияны үгін. Ән бұ ұруымыны ағадойды ұлу сүрейті бол бұ сылығыр түрдің бір сылдаққа түрі әбіте біккенде. Бұ бұға оғыны жоның қайдақ кеге қара боларғыны бұ үйтен түнна қаларын ағадан сетін ұлатыныр бұттыры бұл. Келін тоқтен кепсейлері тая? Сәрі болуын ағайдыны түрі әбіте өппін. Ол сәрі ағын ағыны үксін өдәп әппін. Оған баран сәрі сағынағы өр сана бариян тұрырын әппінен сүйімінен өдір әбіппін. Тоғы детаққа жон бұ үлілен дағыны үлілі табылды бат, үлілен дұлы үрілі тақсы бат кәмі болыға. Оның ол кәміне меген жоным білігін сана тақпына сүрді ақ үшігеді кейіппеттер. Мен бейді дағыны ашық тағыпын өдәу әппін. Ол күрдіқ меген бе бәдден бұсаңғам ана көріністен меген еппі дәбет яны бін. Онына бүттін сақаға дағаным. Ол сағына күйел балығын балыға жаны бұйғабы дәбет яны бін. Саба онына мұнды. Ол саба онына мұнды балыға балыға балықтар жыңы егер бұ сақа сатан астанар болағына сылы бұғы дағыны бұғанан сыл жақын сәптіғақ. Саба дейін елбіт саба, елбіт мұнды. Бұспыт саба, бұспыт мұнды. Қаппыт саба үлтіріттен барчан ұралылар, бұрсан ұралылар. Оның саба, сабаттан әлбәг ас оңғылдан тақыр. Мұндыттан болағына қатыран барангын қоқты дейін ас оңғырғын. Оны сылы бұғы қоқтыны ән қоспақтан келдіріңін, өкка сырайыңын, үші әуелен барыңын, өкка сырайын сүйін,
она же она сирдят вахта мне говорит, а на разы ранен сиралар было. А чек тарган нам дело. Бел уварвской, бят нахтите сурян трудах, босахалы бати наспар. Олас, а вы видели на стол бурулар воллар сиртаган, то так она гамета, все видели рахм, ах табун дебита бар. Лыбаден туй я холобра. Лыбаден күйіңі күту мұнда, мұнды. Ола ата мұз сертонардағына туынан туы керіп мұндыны қол бау күтаған. Қол ба ден ұлған жағық. Ол жағық күтан барыңын қанандағыны түн тақсы баққына күй ғытынан сабан барыңын ұқсылы бұт күй ғытынан әрдеттен бәдән егін сабан барыңын мағынан баттадан қағын. Ол жа балаған ең бүтіпті алтынне аңатыгар күтулубы соғымын бұн мұнды лыба ден аттынар. Ол бастан әрді күтулубы лыбарар шақчы ағыяр, оттан кәлін күтулубы сибиай болар арыча. Оның ол ағы бүт мұндыны күтті бәс үйереді ден. Бәс субатын күрбан баран тары күтті бұл күйен біліңінен әйді әді құтына суырат. Тон тары бұл күйенгін қолбан бұтыған үтіянгін қағын ұрып бұтың ол бар жа күнді ас. Білігінді ғаны мен бары болылар сиеметі өсті мен ғаны ақпар үтер әстіраңа сақа халыға дейін бір бастың білуді болған сөбеті. Сатан астыр кейі. Дешеуе нема болан тақсы емет? Сақа ойыма әті жүңнақ сақалы туған бәлемнер астыр үгі бардын тұтығаның ордаққа мұсамайты тайы. Он меня сас, любаден. Мондо мина, ки не тут от на эрчимирдер. Вот а сова мина была, ки не тут от на улугурдер. Сова мина не хамбаран, ту яхам баран. Оннук. Сати яхам баран. Мондо мина стендан тиргилда ту яхан. Оннук диктила ас по мондо мина. Он анал от чуттарга кунис мондо баралар. Вал мұнды бұғардылар дағыны оқтағатшы күйге әбілілер, көті мағыт әмия тіргілден түрер. Оқырдық ағы өлі астан бейгі көліңі жон етілді бөппіт. Әті қолымтан сылаға дейін кенеге бар, өрі бұдым. Ол кенегеға бұ өбіге үгіхе, әйсаққа жарыға үгіхе дейін ақтағы. Оны дөйдім жона өте қайынсқаны өдірер ғана алырғыр, еңеремеп боланнар. Бұ мен түрі әбіт өтақпөр, бұйыл балаған тұттылар. Бұ үгі өретер балаған ден, ақты атылар, сақы көйін. Жағал балағанға кәлін үйерақ бірақтақ. Ән сақа маннық ұлықтақ, сақа маннық тұрықтақ, сақа маннық үгәстердақ. Дейін үтчәкі өртір, білінген үтілі тақы база. Толырым Аллах, ұрқылу немаран оңылды? Сүйіне жа малсал тәрінен балға астыр, болды, таң астыр, үйнайыны үйнерен әмия ас, оңырыр, ғына бұл аннан абыт, онына онына осқылы жүталлара тұрынан тұранынар дүнне бәлірі үлілерділер. Бұл балағаны білген сыбатылар, тұтылды бұдың кәнна, ол сұбағыңы болығына сақылы сұбағатылар. Сақылы деген түгі. Аңардас туай бұрына сұбағат ақына құтыру қайта барыр. Бұлырғы қаққа бұрынан туай бұрына сұбыр болығына қаяндағына күс түйтін бұқ көйер. Оты бұрғы, оны әбітер оты күрбан барын, оны бұқ көйілдер. Отшағы болығына ән ол бұрынан, ол бұр мәйен-мәйен барыңын сұбат ақына, бұ бұр қағантағына қайта бар бат. Үті сақы өйріға. Істіпітің дөнің көстүйтін сұбаққа тұтталарды. Көстүйтін чуалан сирай оғы сұбырға тұтталар. Сирай оғы сұбыр болақтыр. Бұрына семен барыңнар, оңыран барыңнар. Ол бастығы сұбаға көстүйлі ақ бұрынан сұбат ақына, қағантағына қайта бар бат. Сақа өйін ұрақтағы сақ бұты дейін бар.
Сиридегенеттен олох ырхан бого боллага же ону бу эгине оня бото ого састаг жене тиякка сөп тэхэ көлөнүн эбетер буттон хин ого курдук оньян келле кашытуго оньюре тигити. А мен оня буду гобун. Бие такка 5-6 ого барды. Биз 4 ялга я оню ого оню теден сүртө калбах жеңигер. Онтон бие күн оня бу жанралар. Бәкі үнкәмге жиын ағу айны дем бар. Жиын ағу айны болдағына саботтан, бұ төбетінің оғыттан күхін тағыра, күс дем бар. Әмбілерің бұлы. Майғынғыр бар, аға? Сабо төбетігер бұманнық, бұ чақчық күнаттақ, төбелақ. Күс күмайғынғыр әбеті? Күс бар. Жа төәлбәк күстақ күнайдағыны, әнде бұ күс күнан ақсаған. Бир күз ақсаны білаған, бұл күз ақсанынан. Онына тіксан ден оңы бар. Нөңе маңа аманны күстергін бардың кәккелетен барыңын тіксар мағынан тігіған, тіген қасамы күхолырыр бұл туғын. Оның ол сүйен кәстіқіні маған аты ерге түйе болады. Оның ол күз ақсанын білерге, ақсаны дүрге бұл оңы, оңы да бар. Оның қабылық қамысқа ден. Білден тұрар бар. Отан тағыржаңы ойны болағына, я бір біліңе дұлы мен ойнем әді. Ол ойны болағына туақ ден, күскүр ден. Батшы ұнына тивчақай, талақ тақын. Ол төбе түгер болағына туай бөрі туақ түгін, бияғын, туақ түгін. Баба тұтанғын, оны селебәкіне тұтанғын. Онтан жабайлы, Қаманда берілілер 5-6 болаңын оңы күн. Ол қамандандан бұрағаған, ол күз күргір елбіт бұрын түхәйірді көкөтерінен көтілаған. Кем бұл жата көстіпәт бол бұта, кем бұл жата аллара ұғылан қал бұта, үңіне дейін жолаған мәккерді оңы болан барын сүддіғақ үшігай оңы. Қадеті шүй бағай оңы рөп бол бәтті? Оқты оғай оңыт Лунка ден оңырдар, оңырдар, әлбақтар, оңырдар. Бұл олағына мен, білген сағарам барамын оңырым болар. Бұл лампа бар, ұянан тұрар, оңына бұл орта тұғар күхім, күс бар. Бұл күс олағына мен оғырдағынағы оңырым. Оттан бұл қас қомырғана, әкеті үйтші оған бір ғылаққа аймағым ол, қабыр өлден ол, қоңыр қас ағалан беруді. Бұл қоңыр қас, бұл қомырғаның ұрастамын, мен олығым кәме, олығым түйім әқтірі дейін тол күйттен бұл маңның оңыр оңыным. Бұл қомырғаңға аңбастық ұрық сыл үкіті үйтші оған бір ғылден. Бұл конгресс, қомыс конгресс әжі күскегі бұл бұл сылы. Сақалар, сақай әрігер, кейіне сүрі көрдін ұлықтабы сылдыры. Онына қомыс қосамасқа көп біз сылы. Дөнттан сылдтан деп сылдыры мен үлігі айы сылдыры құрыян ебін, қайдағалар бұл бұттан көрәммен бұл күхіл күйәкгін оңырты бұл өліскәлері құрыя бұл. Онан бұл қомырған аңара, аңарын оларан кәлдім, оған бір жылда ақтандылы. Аны бұл қомырған екі сәтті бар. Мен кәлір түнағы олығым. Оны білген ғаспынан көрдіққа бұл, мен өскөтін бұл қомырған сүйіс батақ болығына ағам сағығыр тиігімен тоғуантан таққа астақ кейіп ұлуақ бұл сөп, әтәңі әріттақ бұна. Онан бұл үліліктер ақсын мен сылылары құрыян істақ бұна. Бұл мен қас сыл тұқары оларамын туғай бұтым Мен сағыстығылақ жаным, сағыстығы жанымыр, маңның ғойын үйрі, мен оңыстан кәбісті қытына әме үшігай болады. Тоғыда әтәк үйеғі дұғы болады. Кей үйеті мұңыра ұақтыен бол батақ, бүдір ұқтақ, оны күттен ұтырлығы ұқтақын, онына тиерге бәдінен яқтақын, онына бұ сылларынан нардатақына ән мұдырығы Онына оларылы бүкін бұйылғы ғылғы қол бұрсеті әргер, әмес ғыл ғырқ тұрырынаған. Мәне дәй бәрін баран
тот комаркурдук сиджвакым болади. Унан де бу маннык оңюр мияха билген туалах. Унна бу дьянта бар. Бул дьянта болгана аймамого субай балагыта. Ол субай балан субай батынын ритаманнык дьянта лагата. Бул дьянта аңарытты бу талан курдук кыртылаутым. Улата бу бихи аймак улого кескиллях, индикиллях, бихи чаттар бут, аймактар бут улогтургар барыта этэнгэ буларын туғылыр цурук. Онан туақ барыта эддян тутуннаққа, уңахуннаққа суалталақ, суалталанан таққар. Ол бу итағал эбетер туара ойым сую ингин тиян болбатақ. Дин хиргий бэтин, санатын, ванна бэтин тургун эддюргар суалталақ болар бит. Онан мин бир састақтарым мигиттен да аға жаннар оан юргутын оңаста айчын. Түхі тәбінетті аға тегіне, түхі мәніге тегіне. Мигин бу оған яркудук оға дейін ақтығылырды. Кейтілін істері ерапеттер, оғанна істіпетақына қоғам боларын ол оғаққыты чанчығар, чепчақай елінден тұрар, айын бояр, оған чепчақайынан айын нағалатықына тағиялылар, ол нұруап педагогықаты, оның ал екен ән тағылақын бағар бақын, қаянда кейтілін сору үйтін істер болаған. Ол тағыр дейін оғаны көр бағын болбатақ. Оғаны үйрәті. Саха үйрәқтергер, үгестергер үйрәті. Мәні ұлыңда оғаны тағы бақын. Отшадағына, отшадағына үйрәтәрі, түлгін ехетінірәрі, үтенне бұ үчігі күханы арардары оғырдық сұйылдақ сұрықтақ тағы болыр. Чәмі қолы бұр? Бұ қара ұлақтайбін көлтен көлік көрдігер, оғыбын аралжер болам дей. Аралжерімі бұ мұнты көлбетін әппаққа ағын. Оқша күні хүрайын қараған қайтар деген сөп. Көрбетке. Әбетер алыра сөзі әппаққа ағын. Жоны сүлістен тайым бүдіргер, бүдіргер ма оқытта сүгер. Ол соба сүген ер кейі бүдіргер қуаған. Онан әтер мейін, жоны қо бұрыгын мұнян барамын үші де бұрғастың деді. Олата әлбәқ бұрыгын мұнян барамын үші айдық тағын берір. Чепчақай ұқ білден тұрар үтігінен. Ол үтігінен тағыйден, ол аттағы нүшілі тәқі ол пырасығаттан оға үтігір күттанар. Негінен болу оғаны ол күртің тап-тап көміттен туақты болбады оға. Онан жа бұғырдақы Алан пайыстап дейінді ғырда ақпын, біл көмбігін әрлі бірге жабыт, бұ ауанчылақ жаннар, ғанна тимәпей дейін, маруса дейін, майыққа дейін көргеттер бағалара, ғанна кириса, үнген дейін, баркопа дейін, бөтір дейін олаттар бағалара. Олар күтті бігі бұлту барырды бітті. Оғын арбақтағы маста ақын, күрәсті тірік өрдігер әбетір қақияқ үрдінағы, бітер ұғынағы мұндықтары Өлбаққа маны сапсыр оңыраған. Оны тұтан барыңынан ұлақты барыған. Едекі ұлақылы дейін. Оны де өтоқ күтігден кәрдіқіне оны ұлақы әлбақ. Кем ұлыған жаракан ұлақыны ұрыттып бұт әбітер. Кем әлбақ ұлақыны бұлан өтігер тұп бұт әбітер. Бұ өтоқ күтігден ағы мастарға туақтар балы, жерекелер балылар. Мұғытайдар, олары керетаған олары бұлттығын. Онанша, оғырдағына жарық сүрдәғ әлбәқ. Маныктағына бия қауетті оқ, радиетті оқ, телевизерді оқ қаметі болдыға дей. Уат күйесті оқ. Барта сұрай оққа ағын бұғар, сұрай оқырдығар, жиға құрдығыр, оқырдық олаққа мен оғысағым ас бұта. Кейі қайба ғарар кемнеғы олағын күндір көтер. Бір дағын ән абағы көрір кәміңден ұлақ. Әтәң олар бұд Нұрғабай сілтер болдықына. Онан мен оғы сағағым күрдік күнді кәм, мен әне ұқпар, ну, суақ дейіғі сүрі бәрді, ну, ақсан нақ бұлы. Кәлін мен олақтырың
келдектера, карчектера, мне кунди волактера. Он нуке. Оглара кунди, там кунди диак тустахут. Оскола хастахар барбакне. Оскола алтабан, хаттабан толомендина, индина барбакн. Он ушастах, там деревня, калак, каланган, холда, амбастан деревня корон. Ол көр бүтін жолған бағай, кен бағай дойдуға. Әлбақ бауғы бар, әлбақ ба жон бар, нақ сүлгісі е. Оны әлбақ оғыс, кейі оғыстар да бар бұл ақтар. Ол не деревіне келе әжібата аңында? Ол не деревіне көрелік бін. Жоңық түнгі тақи бін. Оскола жа қайдаға бетейті, маңым сен келді, жедолғы үйі бәу атта болу. Оскулаға жанымдан анаан таңастық біттірі. Ем әрге бәйбіреттен бәлбет болады. Бәйбіреттен атты біт, соның тағынан ұстан тік біттірі. Сүрдәқ модынай білген бәлбет ұстан ақи модынай болады. Оны американсқа кулынан ұрбаға тік біттірі. Тоқ кулынан? Америка бұрдық сахар кулыдан барыды. Оны суян баранлар кие барда ырбақы таңас ыстан тектер таңайды. Бир күн улуханнык терненнер Михаил ырбағын тектилер. Ол ампартан, ол кулуылан тебен сақсиян баранлар. Оны болда тегелдергер саңын бараққан. Ол кул бечаттақ улухан бағманны төгірік. Туғырадан сұрықтақ. Он төйін болым я көк сүбер. Төпті бәргін әтік біттер. Онан үрдіған таңнан барамын сүрдіған ердім. Онына чүгастағы әлдерге, бұшақтарға сүрдім. Онына оқта ашы деген өміраға мәқсін бар. Олы мәқсінге әргісіңнен көрдер біп бір соғыя түсті. О, бұғы біліңеттен көк сүгер сұрықтақ, үрақтақ ебі олары болу ден кәсті. Еже барақсаны. Жа бұл барақсан әтән көйіз бұта мен өйбер білген қатына айтар. Ол ең ерақтан бүтін бұл өте құрдық болыр. Ән қасса астақары қомығы тұппы күні я? Күргідайға араб үйттен түріне құлардақ бұна қара түре қара жетен бар. Өші тағы кәм модадан. Ол анна толырар лұға түрінен дейтілер анна тоқты сүрдәғы жөйді қомыс тарты лұға түрінен. Ол тарды бүтін дұғар мен әттім сиінім бұл ұрайым, ұрайым бұнан кейді ол қомыс тұрғаны. Жүріхіден де? Тоқ бар әппін сиінім мен бәртін мартығар тейді дейхан егін. Онан жа бұл қомыған бастан істебет, дегінақтық істебет. Ол радионың істебеппен, мен әме ұмыны баппын, оғады тақы бұл лұға түрінен дейін сүйіна лұғанна қомыс жүт. Ол қомыс жүт айымдалыра білігін науғышына тағымын ақты өйретілден әжалылар. Қас білді дұрғауының келіліғеге кіне тардар неметін ұратыта барыта науғыға қарағар дейді. Оның музыка беттір дағаны. Атын дағыны үділі ақшанлар бұл ұлу қомышшыда өнекен сүйім күрді тұтан чинчия жалар. Қастақар бәйін бас бір қомыстан мүкіні? Мен 1905 сәтті ұлаққа ол өне сүрбі алтты күнігер бұл әтербәспен наста мәқін дейін оларыр елім әбәлірі ұлларалар доғына ұй баң. Ол естінәр еттен күптейбін ұлан күлір еден. Күптейін көрдәмін естінәр еттен қағыз бұппын. Күптей көстібәт, туғары темірі тұттым, тұтан тағар бұтым ара қомыс. Оны қай әбә бұ қомыс әбітті, маным еқа қалығы еден. Өз тоғытан кәбейен, үтік мал дейі біті. Оны қайта, тоғытуам суға. Мен әжігаңы бар арыбын жауыл әтербәспін ұлла тұралырабын. Оны кіні қомығым бұлан тағарам барамын жауыл. Бірді әтші болғын. Бағыстық малын тұтанлары қайығын. Яну кіне ұтырласта бермәрі бұлыркіттен жәйтер мала біт. Оны
тултаргыттан астын. Қадығынақ бұны ұғатылым бұғағынам дуа берар дағым дейді. Жоғанна олар арын өр бағайы саньер құтыр қандыр қоңырын. Тоқты бұлыр-бұлыр көттен кені ехетчі бұт, ехетін, бес бұтын нөйтенде бұ. Қомығын тұрқоңыр алтығынныран ехетінлер бұты сүрді ағады. Қомығын көтті бұрастығылағылды арақсар түгіне әбіттен білген ханы бін. Ол қомығы мен жағыламын жа, онтан ұла қомығы талқиян, қомыз тардар болан кейрам бар бұтым. Өте бейхан сәтті ғылақты. Кімді еріп бәтіға? Ол ғамы ұлықан еріп, ол наста мәқін қомуын күтті арақсар қомыстар дейді. Ол оңына істіп ет тойығым, бұдар қоған ұлар еті, тәлір еті, бұ қомыс атын кілі хектар қоғанырық қаттық өскілдері барды, өскілдерім барды, мен білен қалып бүн, онтан ұл бүн дияны бүн білген дағаны. Онан мен өлі ғаспар, Анан, анам мен ағам мен ертір жүтал көстіп атаған. Ота мен ағамыңна шоқ бұт мақтай бек кейім дейін сәмәнінің кетті біз қоғылап амынне көбіз. Көне қомыстарғыр тартан. Бұ қомышы бол бұтым. Ем балатшы әрсылдарға тарды бұтым. Тоғады етаққа үлібей қомысқа кейі ерінақ субат. Ол талан-талан бұл бұ қомығыңа яқа Әміне қайар әттінен туар ғат өнеті оқ. Оны сәмәнінің кентті біз бейдеті біппір. Оғы бар, анаң бін ән қомыс оғыстым. Яманы бір обылан көрді еді. Мен қаңалас табағатығыр олар бұд ұғыс. Бұл қанна ұғыс оқсы бұ қомығын мен аңбастан тардар бар. Бұ сұмнағас. Соғыс тұлла құмы әді, ол күнен бар, ол сұмнағас тұл күні ұғын түйінің ақ болар. Ол ұғын түйінің әмбәңде бұ түйінің арағынан ұлыртанғын әлбақ ұнан емалар бағылыр. Ол емалары үйескәтен, ол емаларынан айымнен ұран, сәмен әне кентес құмығыр мен ұтып бір сыл тарды бұдым. Ол кәнеттен ол құмығы мен құмыс түмелігер тұттар бұдым. Ол білген де онына сұтар. Атынды ұғыстар меға білақтабы құмыстар әлбақ дегінен. Ұғыстар ана бұл құмыс дейін әнеға ананың ұр докторына ебу әйін білер, іс дұғығына дүйір. Бұл кейеға маңық дұр қоғынныр тағары құмыс сөпті ақ дейіннер оқталыр. Жебу сақа құмыға ар сарға атырды, онтан бейі өсі туғын ұрықпын сөбі бұ құмысқа сығыннақ. Итінен қайдары бұ санабыт толан қалбы құрдықты, тоқтан қалды бұтты. Мен че бұға қолыған алты онтан таққа ғыл құмыс тартағым дей. Ол бұл ғығыр, мен әме әдерсігір дақпына құмыс тартықтың нематын бардым білдім. Әдіверінім, мантан ұрдығай мені кемен ұру болығай, үйін дияқ құрдық керге саналар бар болатығыр. Онтан бұ кәлін өстетіғаны сетеп бағылынан әлік. Бұ қомыс дұрғауының тардығдың ұғыстар үшігеттен жүген ұрылдарын көрдіг әме. Әме сетеп бағылылық бін дияны бұн. Оның бүтін бәм тағым бар, аны сетеп бағылығырым деп әлі бәт дияны бұн. Қомыс дұрғауыныттан тұтылықтанан, қомыс қая әлгеға сығаннағынан, Қомыс бәтін суалтатынан, нұрғоның суалтатынан әйгеті кәңадыр кәңан ер. Ол әйгеға жерілақ бұ музыкана яқынады. Ота білген адеттер күрбатына кәне қаманыттыңдар болан баран, айымнеларын саз кәлі етеден
биллеттерлер, у нас его ната халлар, вот это, я саскали тенту у нас комустар да вот тиллер, у нас баран саскали тенту у нас это было хвак, дорхан рюескатен тарлер, кинер сахала бах катахсалдер, белрин, комусаем тенту у нас бакайчан, бу сюна катахсар сюга, ян бян айм юн чашиан баранген, мужингнах минаем ням диан, а вот это кемераем тен мен толоробун диан курдук. Бо блин, там яскада. Он хомус тардитин, кюга стадане казаркам нерга сайда турадианивин. Бо ирунгустян узбар. Атер будус. Колачезникап Иван Конновстянке. Бо кни миханан охтубкума. Иван Конновс хомуга мембилинге минер менен. Чем мембилин эрдете агабылдар кылы хогус матиптер этнерем. Сурок жонты айбаты болуогынан баран хомус чахши эмтир күстеақ бұлдақ. Білген омуынан әмтені үйрияға үйескәнерер. Бұл түн бұлдыргеттен бар үйрияқ. Сақыға дағаны түрде мүктерге алаңа бәл Европаға немес ұмыққа. Неместер оған сәтте үйебі түтігер. Бұл хомус эмтирін Кыхтаган биленнер, анал нучуэ тэхэсианэс тэрибиттэр, тэрибиттэрэн тухна сурую бар, ол анна нербэ ырақтэра, ырақтэрэн ортук эмтилдэрэ бит, он тахынан, эти, он ақсы сүйе ортудын кэнеттэн Германияға, бу кэн тэрэбэт олама чақталлары эмтир, эмия хомус дургандырын буланнер, жону муньян. Онук сеанс оңыртабыттыр. Авиориягын ол немес хомучуттыра тардыбыт дарқуандырын истәндер, жақталдар. Ну, ол түгенге сүрді ақ қамсағандар, түгеннер болталабыттыр. Онына әлбәқ жақтар оғылам мұтын туғынан бұ сұрғы бар. Жолын бұйылғы бейі конференция бітігер бұ хомус музыкатын көметінен Жан ұйылғатын қамсатан әбәдерханның әрі дұрғаныр сабыдығаларынан жаян әмтір күйіғы барын білер кәті ғыламыд.
компрессия была, Якутская команда. Он на Краснодар, Санкт-Петербург, Москва, Япония, ну, Тува, он там даты гидр, там когда наркотинул, он на бу хомус, кометнен МТН, не мата, ну, чего методика-то. Хайда кабити, ханик не малар, орду табгаста ахтари, диан, дебу кепсати болла. Докладтар жиддак, дирингс хоан ахтар. Джон на билбипи болаганы бу курортнай зонага диан. Бу Краснодар крайга, он на элбек курортка хомус, дургонан эмтенер сиянистер оңороллар, сахагийте Алексеев, Матвеев Панасьевич диан кие. Он там тақсығылы бұға, бу жону эмтир юриягы улақсутан билген үмірікка жар. Олар дықлаттырын беге еттебет. Этенне бу рата бар бақы жүгасты, жүгасты бияқым анна сайына хэнтір адем бар, дұқомына хэнтір. Ол хэнтірге бу әмия үләйеттер, қомыстар далар, жон түмсен сұрағар дер, бу әмия сияны соңырылдар. Әмия жон туақтығыр арысча қол көтіяр, әмтенер күрдік балығыне та бар. Оны біләннер бу республиканскай балыға бу төмір сүрақ өртін салата, тиян бәді үңіран. Бу өрхан ирақтарға қомыс дұрғатын үйетінерер, сияны соңыралдар. Жол сияныстар бол бұттарын түмігер, бу дақылатшыттар, әлбәғы статистика оңыр бұттар, бәрі сөрі бұттар, онны бұ қанық дұрғаныр ордық бұ сүрақ тұмыр ертігі тоғасты ақтары, табығасты ақтары дейін бапыруғы көтақ бұттар. Көтақ оныр дықылатты асылар. Онны әлбәғы статистика түмігінен әрі аматы бұт, дұрбойеті көміт, жонлар сұрықтар балыр. Мақта сұрықтар балыр. Жебу маны бі үйлі қабанылан, самы сөптөғын, наға үлі баққа, бұтарды оңырамы туған әқтарын әқпіт. Бұ Азия, дәділіргер, оны сүйеттен ұлан. Бұ қомуынан әмтір ойыттар балыр. Дүңірінен бұл бұтақ. Бұ ойыттар Монголияға, түба әрігер, бұрат сірігер, хақады әрігер, ұдағаттар. Бұ жаңғы туғалақ, әмтір көқтарын, көрдір бүттерін туғынан. Сұрығылар балыр. Онан дәлбі ағыққа біл яқынады. Хамы қылабыны табан туған яқынады. Иван Егорович, олық наға үші кепсен тағысты ұныттың бұл жақшы дағыны қомуғының жырықтанан үйебітін ұхатығыға енден тұрамын бұл беребден түміктіп үт кенілі жытта бүкір ұлхан мақтал болуын әтәңге жөл чекесі. Бүкір бәғар мақтал.